Goreng sosis cek. Siapkan minyak dan panaskan. Lalu masukkan sosisnya. Masukkan semua sosisnya, ya guys. Jangan lupa balik, biar nggak gosong guys. Kita goreng sampai agak kering dan kecoklatan, ya sahabat. Aduk terus ya guys. Siapa yang hobi makan sosis? Komen ya sahabat Cunil. Jangan lupa bantu like dan subscribe, ya sahabat Cunil. Nah, sudah kering dan kecoklatan guys. Terima kasih sudah menonton ya guys.